I am a podcast that is broadcasted in Welsh about technology. Helo, noswaith pnawn neu bore da I chi, croeso I Haclediad rhif 32! Whoop, whoop. Diolch yn fawr am y whoop-whoops fyna. Sioned sy yma unwaith eto hefo Bryn. Hooray! A Iestyn! Hwza! Huzza! Dwi wedi dechrau deud hwnna, mae'n bach yn embarrassing. Huzza! Dwi'n swnio fel rhywun o'r ugeiniau neu rhywbeth. Byd y rog efo hynna. Diolch. Beth bynnag, diolch I chi am wrando unwaith eto ar yr Haclediad. Mis yma fyddwn ni'n siarad am RIM, R-I-M, Research in Motion, ddim in motion rhagor, neu os ydyn nhw, y ffordd ydi lawr. Mae RIM wedi'w gwerthu am 4.2 biliwn, ond fel mae Bryn wedi pwyntio yn ei nodiadau hynod cynhwysfawr, mae hynna'n llai na mae Apple wedi wneud mewn penwythnos o werthu'r iPhone 5S a'r 5C. Fyddwn ni'n siarad am lot mwy o hynna. A ti'n mynd I ddechrau, Bryn? Ar ôl rhifin wythnos diwetha, dwi'n mynd I trio wneud yn siŵr, Bryn, bod ni'n cadw ti ar y llwybr syth a chyl fel petai. Na, ti'n meddwl be, oedd y ti'n flin tro diwetha. Os nad ydych chi wedi cael sians I wrando ar Haclediad 31, please gnewch, a please gwrandwch at y diwedd. Achos yn bosib un o dan y gorau o radio dyn ni rioed wedi greu, /clywed. Mae'n egin gwir. Ond eto, os da chi gynnych chi'n clustiau sensitif, waith I chi beidio. O ie. Oedden ni wedi goffa sneacio hwnna trwy'r Apple sensors I gael ar iTunes. Yn credu. Fyddwn ni'n siarad am yr iPhone 5S/5X. Ydy o'n ffantastig plastig. Iestyn, mae siŵr fydd ein gohebydd afalol ni fanna. Edrych ymlaen. Non-committal ar hyn o bryd. Hefyd, mae Bryn wedi symud I fyd Android. Holy moly! Beth? Felly, fydd o yn siarad neu drwy brofiad o I symud gyntaf o fyd Blackberry I Apple, a wedyn I fyd Crumbles, nage I fyd Android. Mae Steam yn dod â operating system allan, a mi fyddwn ni'n siarad am Hiroshi Yamauchi, sef sylfaenydd Nintendo a farwodd wythnos yma tra dyn ni'n recordio. Dim tra dyn ni'n recordio? Cyn i ni recordio, yn amlwg. Symud ymlaen, Sioned. Symud ymlaen. Reit, hogiau. RIM. Wedi gwerthu am 4.2 biliwn, sy'n swnio'n gret. Swn ni'n cael yng ngwerthu am 4.2 biliwn, swn ni'n meindio, ond dyma hyn behemoth byd mobile wedi cwmpo yn arw. Mae hyn yn dod yn eitha buan ar ôl I adran ffôns Nokia gael ei werthu I Microsoft. Ydyn ni yn gweld yr hen gewri yn cwmpo, guys? Wel, mae byd yn gorfod newid, dydy. Symud ymlaen. Wel, ag, twod, fatha mae Apple wedi gwerthu mwy mewn ffôns dros y penwythnos na ma'n werth. O, twod, oedd Instagram, mae paint o bobl yn gweithio yna 20 person, a nath nhw werthu am 1 biliwn. Twod, Mae Bryn ar hyn o bryd yn be wyt ti'n neud, Bryn? Wyt ti'n tanio dy ffôn? Na, wyt ti'n tanio ffôn Android? O. Foment o ddistawrwydd, please, ar gyfer Blackberry, please. Foment o ddistawrwydd. O, mae'r teenagers yn hoffi Blackberry IM. Come on, Bryn. Ia, a ma' nhw di ohirio dod â BBM I Android ag iOS. Oedd o fod I ddod penwythnos yma, doedd? Mi oedd, ond peth I... Bod nhw wedi cael ffit o peak. Ie, darin nhw ddeud I Gwynar bod nhw wedi colli, bod nhw'n disgwyl colli biliwn o ddoleri dros y chwarter. Ac bod nhw'n mynd I gorfod rhoi gadlu 4,500 o'i weithio nhw dros y byd I gyd. Fynd. Mae hynna yn bonkers. Mae hynna'n bonkers bod gennyn nhw. Mae hynna'n bonkers bod gennyn nhw 4,000 yn yma. Mae hynna ond 40%
o'r bobl sy'n gweithio iddyn nhw. A dyn, o'n y bobl yn deud, MG Siegler, dwi'n meddwl, deud ar ei feed Twitter, o'n deud, mae'n munud oedd yr newyddion di torri. O'n deud, every Blackberry employee in their world has just checked their iPhones. Do'n neb eisiau defnyddio'r dyfais i mwy, oherwydd oedd busnesodd a ballu yn symud i platforms fel yr iPhone ag Android. Ac y reswm am hynny oedd, chos oedden nhw wedi anghofio na y farchnad gartref sy'n gwthio y farchnad busnes. So ti'n mynd adra a defnyddio dy Mac neu dy iPhone di neud y Google Chromebook di neud be bynnag, ti wedyn yn mynd i gwaith wedyn a ti'n dechrau meddwl, pam uffa dwi'n iwsio'r cyfrifiadur rybys ma. Chwarae teg i ti Bryn, o'n i'n gweld ti bron yn mynd dros y dibyn ma na. Dwi'n trio bod yn fach. Y tamad o pwps ma'n de. Dyna beth. A dyna beth sy'n gyrru'r farchnad, a maen nhw wedi anghofio hynny. Ac oedden nhw'n creu caledwedd o neb isio i reid y gwasanaethau yn y llai bobl yn defnyddio. Dwi'n cofio nhw'n really hwyr yn dod â sgrin llawn. I'w dyfeisiad nhw. Mae pob... pan nath yr iPhone greiddiol allan yn 2007, o pob yn dweud, mae hwn yn wirion, neb isio ffôn sydd ddim efo keyboard arno fo, mae'n just yn nuts. Ac wan, mae'n anodd i ti gael ffôn sydd efo keyboard arno fo, chos sa'n neb isio nhw i mwy. A peth dyn ni'n meddwl, o'n nhw di edrych, a oedd gen nhw gyn gymaint o dechrau da ar y peth. O'n nhw di creu y syniad o'r smartphone. O'n nhw di dod ar gwasanaethau i ddod ar beth oedd e-bost a pori'r we i'r dyfais a roed o'n dwylo pobl, a wedyn oedd nhw di just yn dweud, dyna ni, da di wneud digon rhan. Nhw'n just cario mlaen, neith hyn para am beth. Byddwch yn werthfawrogol o beth da ni di roed i chi. Neith neb gwella beth da ni di wneud. Neith neb wneud. Shit. Mae fel stori Edison a Tesla. All over again. Nokia dwi'n ffindio'n debyg iawn i Edison a Tesla. Edison wastad yn... Pawb yn ennill i gael y syniadau, a ddo jyst yn neud nhw'n yn farchnadol. Yn fasnachol hyd yr oed. Y peth ydy, oedden nhw yn cadw i'r un syniad ma, ffordd mae'n neud arian, fel mae'n neud o, eitha byd newid, dyna ni beth newid o, chos hwn di'r ffordd yn dod arian i mewn gret, dyna ni sam angen beth newid o, be bod dim yn gret am beth. A di pethau ddim yn aros rhywun fath am beth, chos beth sy'n digwydd, mynd i ti'n dechrau creu rhywbeth, mae rhywun yn deud, fyna ni'n neud hwnna well. Syniad gret, ond, pam? Exactly. Mae rhywun arall yn neud o'n well, a wedyn mae nhw'n colli'r farchnad oherwydd mae pobl yn dweud, hwnna'n syniad da, ond mae hwnna'n well, so da ni am symud i fanach, mae hwnna'n well. Dwi'n gwybod fi ysdi Bryn yn defnyddio Blackberry. Iestyn, nes di rioed fod yn barchen ar un? Na, cyn yr iPhone oedd gyda fi Sony Ericsson Sony wrth y modd efo. Ac oedd hynna, o'n i'n gallu cael e-bost a falle ar hynna, ond oedd na'n push email yna fyna gyd fatha oedd chdi'n cael Blackberry. A hwnna oedd Blackberry. Oedd yr e-bost yn dod i'r ffôn yn automatic. Oedd chdi'n gorau mynd i nôl yna byd, oedd yr e-bost yn dod allan y syth i'r ffôn. So pan oedd ti'n derbyn o'n dyflwch ar dy gyfrifiadur di, oedd o'n glanio ar dy ffôn di hefyd. A hwnna oedd y peth mawr oedd nhw wedi creu. Pryd nes ti switcho da? Pryd nes i wneud, o gwmpas y 4, iPhone 4. So dwi'n 2009? Dwi'n meddwl 2009-2010. Ac ar y pryd, mwy na lai yr unig dyfais oedd o'r peth o'r fatha'r pethau oedd allan i ddechrau fe. O'r sgrin lliw arno fo, ac o'na o chydig o apps i gael arno fo. Oedd o'n gyd ar dag Java, oedd o'n slow effernol. Oedd efo pêl arno fo? Pearl. Na, ci. Fatha touchpad oedd o. A peth ydy, oedd o'n edrych yn cheap ac o'n teimlo'n cheap yn y llaw ac dyna un o'r bethau dwi'n meddwl pam ti wedi prynu Samsung Galaxy S4 really. Mae'n teimlo'n cheap.
Dwi'n i ddod i hynny mewn munud. Dwi'n meddwl bod o, ond... Iestyn, wyt ti'n cymryd gan y tol bod pethau trwm yn golygu pethau gwell? Gwni orffan Blackberry. Pob parch iddyn nhw. Yn union. Mae gen nhw bod matha o patterns a balli ar y technoleg ma, a mae'n anhygol i fel bod dwi'n eitha sicr o'r gwerth beth sydd ar ôl yn Blackberry ydy'r patterns, a hwn ydy'r unig reswm mae nhw dal yn gallu cael 4.4 biliwn ydi o amdan y cwmni. Alright. Ac be maen nhw'n meddwl wan ydy, maen nhw'n mynd i newid o wan i fod yn cwmni gwasanaethau yn ytrach na cwmni sy'n creu ffona, achos maen nhw'n rubbish yn neud o. So be'n sicr nhw'n i weld sy'n digwydd wan ydy, bydd Blackberry wan yn cynnig y gwasanaethau ar gyfer defnyddio enterprise iPhone a balli, enterprise. So bydd nhw wedyn yn adeiladu yr gallu i redag unrhyw dyfais tisio ar system e-bost i. So nhw fydd y glyd wedyn sy'n sticio automatically. Yn debyg i Google. Hynna di peth. Mae Google a mae Apple yn neud pethau tebyg yn barod. So dwi dal ddim yn sicr bod nhw hyn yn mynd i achub nhw. So bydd yn ddiddorol i weld wan. Dwi'n cofio darllen erthygl yn The Verge, a dwi'n gwybod ti, Iestyn, yn darllen mwy o'r hwnna na fi, am y boi sylfaenodd y cwmni, dwi'n siŵr sydd darllen hwnna, ac oedden nhw'n deud bod o yn fwy, oedd o'n licio tincro, ac fel wyt ti wedi deud reit ar y dechrau, Bryn, oedden nhw wedi cyrraedd yr un stage ma, lle oedd o wedi mynd, dwi'n neud hwnna'n ddewan. A wedyn, yn hollol sioct bod bobl eraill ddim yn hapus efo hynna, a bod nhw eisiau mwy. Wel, ydy'r peth, mae lot, dwi'n gweld a lot o bethau, mae pobl yn neud, dod i fynd o'r syniad yn deud, o dyna ni, mae pob arch yn idiot a peidio meddwl bod y syniad fi'n wych. A ti'n meddwl, wel, actually na, ti angen, fydd ti'n stopio, mae haid i ti cario ymlaen symud, mae haid i ti cario ymlaen gwella pethau, mae haid i ti cario ymlaen... Siarcod. Ia, a ti angen datblygu'r peth, ti angen datblygu peth sy'n mynd efo fo, ti angen datblygu yr dyfais, yr gwasanaethau sy'n mynd efo fo, ti angen roed yr gallu wedyn i ehangu hwnna wedyn efo peth oedd apps a balli. A dyna be oedd o Blackberry methu neud i mwy, achos o'n nhw di methu'r gwchra. Un o'r stories o'n i'n darllen In the Plex, y stori yr llyfr amdan Google, a nhw sôn am datblygiad cynnar Android. Oedd gen nhw iPhone, version 1 a version 2. Version 1 oedd dyfais oedd edrych yn tebyg i'r Blackberry, a'r version 2 o dyfais oedd efo touchscreen yno fo. Gafodd yr iPhone i lawnsio, bora wedyn, scrapiodd nhw, oedd nhw bron iawn i gonagos i ddod i farchnad efo'r fersiwn, efo'r keyboard arno fo, scrapiodd nhw y fersiwn 1, yr hollol, a wedyn rhoi bob dim wedyn fiewn i'r fersiwn 2 efo'r touchscreen, y dwrno wedyn, lle be nath Apple dweud, be nath Blackberry dweud, be na neb isio keyboards, be neb isio keyboards, mae'n gario ymlaen fel da ni'n neud. A just cario ymlaen yn styfnig. A wedyn, mae'n graff da ni sydd wedi cael cyhoeddi ar quotes o Cymru, don yn nodiadau, yn dangos gostyngiad, pris, stoc, Blackberry, o'r cychwyn yn 1997 i lawr i be oedd o pnawn ma. So, ar i ycha yn 150 o doleri lawr i $8.80 mewn mewn 5 mlynedd. Mae'n gostwng bron i $140 o doleri. Mae hyn yn rhywbeth un i gyd feddwl amdan. Ti'n meddwl bod ti'n eistedd ar ben y goeden na? Ie. O, ti'n dweud, mae'r pobl yn dod ar dol di. So, os ti di'r brenin, mae'r pobl yn dod ar dol di. Da ni heb siarad amdan adran ffôns Nokia yn cael ei symud drosodd i, yn cael ei brynu gan Microsoft. Unrhyw beth
mwy lle ni ddisgwyl am hwnna, neu mwy o'r un peth efo'r... Oedd o'n mynd i ddigwydd munud oedd nhw wedi... Munud oedd Stephen Elop i fewn fel cadeirydd Nokia, oedd yn arfer bod yn Microsoft, munud digwyddodd hynna, oedd gefo ni'r datganiad bod nhw'n mynd i ddefnyddio Windows Phone ar gyfer yr meddalwedd, a munud hynna dechrau digwydd, oedd o'n mwy na lai, oedd o'n sicr dyna beth oedd yn mynd i digwydd. A ddim syndod o gwbl, a dwi'n eitha sicr nawr welwn ni dyfeisiadau diddorol dod allan hefyd bod nhw'n gallu reoli bob dim fath am Apple yn neud. Union yn peth am y Surface 2 nath gael allan heddiw o hwnna'n anhygol o fysin. Amazing. Amazing. Dwi eisiau. Cer fi drwyddo fo, gwan. Mae pyn bach o well na'r un dwytha, so neb mynd i brynu fo. Gret. Surface 2, so bwrdd coffi ffantastig di hwn, ie? Dwi'n bod, maen nhw'n trio. Go on, gwerthu fo i fi. Ti'n gwybod dwi'n preaching to the converted fan hyn? Be am y gynulleid yma? Maen nhw wedi cyfle... Maen nhw gyda nhw 3 version fan. Maen gyda nhw'r Surface RT, sy'n just fatha iPad standard sydd yn neud apps generally. Surface 2, sydd efo speed boost, gwell camera, gwell processors, gwell keyboards. Ti'n gallu cael Office arno fo. Ac Office, ie. A wedyn Surface Pro 2, sy'n gallu rhedeg full-blown Windows, ac efo keyboards efo gola a stwff arno fo. Ond, mae'r kickstand yn gallu plygu fewn i 2 position wahanol rwan. Whoop-de-doo! Fantastic! O'n i'n teimlo bechod ar nhw pan o'n i'n gwachod yr announcement oedd o dda. Drian, os am byd gwerthu gael hwnna. Os am byd gwerthu gael. Maen nhw'n really glws, ddo. Mae Windows 8, fel da chi'n nabod fi, dwi yn really licio ffordd mae Windows 8, Windows Phone 8 yn gweithio. Ond, allai wirioneddol dal ddim quite... Dwi heb fynd fewn i grombil Windows 8. Ti'n meddwl fel, ti'n gwybod y ffordd o gwmpas Windows, ti'n gwybod, dwi'n gwybod y secret, shortcuts, a dwi'n gwybod sut i installio printers y pethau yna fo. Dwi'n really gorau canolbwyntio pan dwi'n neud o ar Windows 8. Mae'n andros o gyflym, na i reid yna, mae Windows 8 yn lightning fast, ond... Os oedd Windows 8 a'r cyfrifiadur newydd nes i adeiladu fa mae i fi cael chwarae gema, gwrs i fynd i Google i trefyd allan sut i cael shutdown. Mae shutdown yn tricky. Shutdown? Y fe mwy syml amdan y cyfrifiadur, ti o. Cer yn ddweud efo, Bryn. Faint o bobl eraill oedd yn gofyn am hyn ac yn Google fo? Hwyd i'r peth mwyaf... Ti'n mynd i Google... Hang on, chi'n dweud... How do I shut down Windows? A ti'n mynd ar efo... Yr link gyntaf di, how do I turn off my PC? Microsoft Windows Help. Os ti'n gwybod ar gwefan dy hun, sydd i droi off dy system ni, ti'n neud rhywbeth yn wrong. Rwy'n sydd gwrando sydd heb allu ddiffodd i cyfrifiadur nhw ar stream Bryn. Sut wyt ti'n ddiffodd o? Ti'n mynd i... hang on, lle mae? Ti'n mynd i start i stopio? Na, ia. Ti yn mynd i fyny i'r cornol chwith dde. So right, fyny ar sydd ddim yn necessarily amlwg. Ia. Ti wedyn mynd lawr i power yn y gwylod. Sorry. Tap or click settings, then, or tap or click power options. Do one of the following. Choose what the power button... A ti di... Na, isio botwm sy'n deud shut down. Just hynna dwi isio. Dwi wedi gorau rhaid link wan yn menu fi efo shut down arno fo. So ti wedi creu hynna. Ond, ti'n mo, Iestyn, dwi'n dod nôl at kind of tlws-wise, you know, fli. So, well built, probably. Mae'n tablet 16:9 sydd dal i weld yn sharp weird i fi am tablet. Iawn os na just watch a films o ti arno fo. Ond bob dim arall ma just fatha'r sharp anghywir. Ond be o'n i weld yn, tyfa, amateurish i gwmni mor fawr ydi, nath Engadget cael hands-on
preview, t'bod, ar ôl iddyn nhw dangos, wneud y sioe a falle, so oedd gen nhw hands-on area, a nath Engadget fynd yna, ffilmio fo, ac oedden nhw'n defnyddio fo, ac oedden nhw'n dweud, well, this bit here isn't quite finished yet, so we can't show you that. Mae hynny'n troi fyny am y tygau. Heb ddeud. A be oedd o, wythnos dwytha, oedd yr un Apple, oedd gen nhw'n, that fingerprint thing, it's not quite working yet, but we'll be on that soon. T'bod, paid a cael dy event tan ti di gorffan o? Mae hynna mor embarrassing. Dwi wedi bod mewn gweithio fo cwmnïau sydd yn neud hynna, a ti just yn edrych yn stupid. Half-assed Microsoft yn edrych na half-assed Cymru. Dwi'n yn gwybod sut fedrith nhw... Mae yna obaith i'r ffôns a Nokia. Wel, ddim Nokia fydd enw nhw mwy, ond mae yna obaith i heina. Mae yna rhywbeth yn gweithio'n dda am heini. Ond y Surface thing ma, dwi'n gwybod be fydd nhw'n neud i droi rownd. Dyn nhw wedi dallt be mae pobl eisiau neud ar tabledi. Dyn nhw'n dallt y ffordd i neud o. Os ys nhw wedi sticio just i'r metro ma ar y tabledi, fydd nhw'n lot mwy o synwyr, ond maen nhw wedi rhoi ychwanegiad i roi y desktop llawn i fewn yno fe hefyd. Ar tablet. Just dim dyna pan ti'n prynu he. Diolch yn neud synwyr fel be mae bobl eisiau neud ydy i chi neidio mewn i tasga ar y dyfais. Dyna oll maen nhw eisiau neud. Alla ddim rhaid gweld byddi ti'n iwsio fo'r gyfer golygu fideo neu rhedeg Photoshop. Wel, dibynnu os faint mor gyflym yn yma. Wel na, meddwl ydw i, fel golygu fideo fel yn broffesiynol. Golygu Vines, golygu stuff ar gyfer YouTube. Ond mae'n dod efo doc wan i chdi cael reid o i hwcio fo fyny i monitor mawr i gallu neud ffasiwn beth. Just fel bloc bach i. Dwi'n gwybod. Dwi'n wedi sefyd o blaen, dwi'n wedi chredegu eto. So neb yn Cymru mynd i brynu, so move on. Symud ymlaen. Wel, den ni yn aros rhywfaint yn fyd ffôns, operating systems y bethau. Bryn, wyt ti wedi symud ymlaen at fyd Android? Dwi jyst yn mynd i isten nôl yn gadael i ti a Iestyn dadle ynglyn â pa mor rhad mae o'n edrych. Mae Bryn yn mynd, oedd o'n flippin' rhad. Fedra i newid y batri yn y cefn, ti'n gweld? Paidia dechrau. Oce. Reit. Rhaid ni rhoi parental explicit lyrics sticker ar hon. Dwi'n wedi behafio wan. Oce. Alright. Prynis i'r 4. Do. Prynis i'r 5. Dwi'n licio'r 4. Oedd iPhone 4 yn dda. Oedd o'n teimlo solid yn y llaw ac oedd o'n edrych yn dda ac oedd o'n gweithio'n dda yn hapus iawn o fo. Newid isi'r 5. Ges i byd o'n trafferthio o fo. Oedd o galwadau diflannu, o'n i'n colli sain arno fo, oedd yr playlist byth yn gweithio, oedd yr chwarae podcast a balli byth yn gweithio, oedd y batri diffodd ar nesa beth i ddim. Si trwy ddau yn nhw. Dyna'n swnio fel John Ben 3. A benderfynu si, yr arall fy newid am ddim i fi. A mae fi'n hefyd, sgyn Apple ddim syniad sut i wneud gwasanaethau i fynd efo'r dyfais. Ti'n chwerthin? Na, dwi'n cytuno chdi. Sgyn nhw syniad sut i wneud gwasanaethau. Mae gen nhw, mae'r edrychiad y dyfais yn wych. Blaw mae 5ec. O'n i at yr ochr gynllunio, o'n i nôl at Iestyn am hynna wedyn. Mae'r golwg, meddalwedd yn edrych yn wych, ond sgyn nhw'n syniad i cwmni sy'n cloi pobl mewn i'r ffordd nhw o wneud pethau, sgyn nhw'n syniad i wneud, sut i wneud gwasanaethau i safio bywydau nhw. Mae bob ddim wedi wneud hyd yn hyn yn hollol wael. iCloud oedd yn wael, oedd Mobile Me yn wael, Ping, be'r gynnw cyn, bob peth yma, drwy ddim efo, drwy gwybod be mwyn, ti'n syniad be mwyn, ti'n edrych ar iCloud, a ti'n dweud, wel, i be dwi'n talu amdan? So, dwi'n neud ddim synwyr i fi. Dwi'n talu am y cyfeiriad e-bost ma, a dwi'n edrych ar
ar yr rhyngwyneb, a dwi'n cymharu efo beth dwi'n gallu neud yn Google, a ti'n dweud, mae Google fatha degawda yn bellach ymlaen. Ti'n cymharu efo Apple Maps. Dwi'n neud o blaen. Mi fydd Apple Maps lawr y lôn lot o well. Ond, Dwi'n gobeithio fod yn gallu gweld lawr y lôn ar ffocin map. ma' nhw'n neud pethau'n edrych ond ma' nhw'n anghofio bod nhw'n actually angen neud y gwasanaethau. A dyna dwi'n meddwl ma' Google yn neud yn well. Dwi'n bod yn neud peth atho Google Now ac yn gweld fo'n dod i fyny deud, mae chdi adael i fynd i'r pwyntiau na sgyn ti dros ochr arall y dre. Haid i si adael nwan neu ti'n dod yn hwyr. Mae'n neud peth atho dod ar gwybodaeth i fi pan dwi angen o. Dim pam so mae'n i fi di chwilio amdano fo, mae'r gwybodaeth dod i fyny a iddo fi just mewn amser i pan dwi eisiau fo. So dwi eisiau gweld mae'r atgoffa fi pwyntiad ma, atgoffa ti'n bod ti'n gwneud hyn, mae'r dogfenni dwi angen i gyd yna pan dwi angen nhw, yn ytrach na fi gorfod mynd i chwilio amdano fo yn y ne-bost mewn un app o fama, mae'n gyd o dat i gilydd o dan y gwasanaethau sgyn Google. So, ti di neidio fewn efo dwy droed completely fewn efo fo da? Pob dim i Google. O ni cyn i fi ar yr iPhone, mi oedd gynnau y Google account i, mi oedd gynnau Google Calendar fi, a nes i drio trosglwyddo bob dim drosodd i iCloud. Oedd o'n gweithio, just about. Gweithio clustiau bwni. Clustiau bwni. Ond o'n i'n trio, o'n i'n cael weithio na pethau diflannu yn yr update a bachu, ac o'n i'n beth yn teimlo oedd o'n gweithio yn berffaith, ond o'n i'n gweithio digon da i fi gallu cael ymlaen o fo. So beth dwi'n rili di wneud, i mynd yn ôl i cael y gwybodaeth a bod yn ôl yn llawn yn y byd Google, lle oedd o fatha 70% yn y byd Google yn barot. Ond doeddech chdi'm yn... Dwi'n yn siŵr am hyn, ond doeddech chdi'm rhyw podlediadau yn ôl yn sôn amdan fatha Google yn y cwmni mawr ma sy'n cymryd yn data ni gyd ac yn cadw llygad ar ni, a mae hynna'n pretty scary. Tag oeddech chdi fatha, I want them to have my info. Na, dwi'n meddwl... Eich yna fi oedd o'na. Dwi'n meddwl na ti oedd actually. Ti oedd yna efo dy het tinfoil yn ystod y cornel. Na, achos o'n i darllen pethau fel llyfrau Jeff Jarvis a bellu, a ti'n gweld ti'n gweld y manteision o roed gwybodaeth yma drosodd, ti'n gweld ma' yna reswm da i neud o, achos ti'n cael gwasanaethau yma nôl. Ac be dwi'n talu am hynny, ti'n gadael nhw cael yr ymwneud i'r data ni gallu dweud, ydy be allan ni hysbysebu i'r person yma. A hynny sy'n talu amdano gwasanaeth. Dyna dwi'n mynd licio amdano fo. Hyn ydy'r trade-off ti'n neud. Beth ydy ti'n cofio, mae'r gwasanaeth yma am ddim, a be maen nhw'n gwerthu ydy mynediad iddo ti i pobl sy'n marchnata. Dydy'r meddalwedd, some person, os ti'n coelio Google, yn edrych ac yn dweud, reit, Iestyn, o'n i trio gwerthu hyn lle gilydd i Iestyn. O, fysa gyda fi well ffydd yn nhw, ond dwi'n gwybod sy'n gallu mewn ffordd, ond os oes ni'n gallu talu Google i just paid dangos ads i fi. Paid i dangos nhw. Ia, y problem sgynna fi efo Google ydy'r hysbysebu busnes ma. Ti'n gallu talu am Google, be di yno fo wan? Google Apps, maen nhw'n galw fo? Account. Ti'n gallu talu am hwnnw, ond ti dal yn cael yr hysbysebion ma o fewn Google i hun, ac... Dyna ydyw whole business model. Ond nath y revenue nhw ddim mynd i lawr flwyddyn yma oherwydd hynna. Bod am cymaint o bobl yn cymryd hysbysebion allan o felly. Dwi wastad wedi cael bach o syndod bod nhw'n neud gymaint o bres, cos o'n i'n meddwl, my god, ydy bobl yn botheran mynd, achos dwi'n cofio allan cwbl o fusnesau, y boi ma'n deud, ges i mwy o sylw yn rhoi pethau fi allan ar flash sales ar gwefannau pethau, ges i un order 2 mwyaf o Google, o rhoi Google Ads i redeg am fis neu rhywbeth, ti'n ma?
Di hynna ddim yn syni fi. Na. A tywod, mae pawb gorau wneud rhyw fath o beth, ond mae'n weld fatha, mae'r byd yn mynd yn y ffordd, nawn ni greu'r service yma am ddim, a nawn ni sneacio ads i fewn wedyn. Fatha, mae Pinterest rwan yn mynd i gael ads yn efo, ond dwi'n meddwl, fydd pobl yn gweld hwnna'n ddefnyddiol oherwydd fydd yr ads yn hwnnw. Mae pobl yn chwilio am hwnna i brynu a pethau grynu. Be maen nhw'n ei gallu hefyd ydy lincio trwad i pethau fath Amazon neu Etsy a falle a gwerthu. Mae'n gobosib bod yr model yr freemium yn mynd i fynd yn y dyfodol, ond beth ydy mae y dal yn neud arian a mae'n digon arian i gallu cadw cwmni fel Google mynd. A mae'n digon... Ond peth ydy, fel maen nhw gallu roed yr stwff o'r Google Now mae fewn i dy ddyfais di, maen nhw wedyn yn gallu dweud, reit, dwi newid glanio yn San Francisco, dweud a maen nhw'n dweud, wel ti newid glanio yn San Francisco, dyma fo llefydd sydd yn bwyd. Dyma beth sydd digwydd yn San Francisco, ie. Ie, dyma'r digwyddiadau sy'n rhywbeth, dyma yr llefydd mynd â bwyd, dyma llefydd fydd ti aros. A mae'n gallu wedyn edrych ar, ti chwilio amdan tafarndai, pan fydda ti yn Llundain, dyma tafarndai tebyg yn San Francisco. Ond, wrth gwrs hefyd, efo hynna, oherwydd na advertising company dyn nhw, os mae y tafarn A yn talu Google, pan mae pobl yn glanio yn San Francisco, dod hwn yn top, ac wedyn mwy na thebyg eithaf mynd i fyna. Wel, hyn ydy'r peth, diolch yn fatha, dim hwnna di'r tafarn gorau i fynd fatha, mae pawb yn dweud, hwnna nes di talu mwyaf. Be maen nhw'n neud wedyn ydy, maen nhw yn croesi hwnna wedyn i fod, i fod wan, efo pethau fatha, be mae dy ffrindiau di dweud ar Google Plus, a croesi... Pa ffrindiau ar Google Plus? Dyna pa mynd i si i fod. A hyn y syniad ydy bod ti'n gallu dod ar syniadau mae fewn o'r gwannol gwasanaethau cymdeithasol ma, a bod ti wedyn yn gallu cael, mae ffrind un yn cynnig o ti fynd i'r lle, mae ffrind dau dweud hwnna. A os gyn ti bethau, mae nhw'n dweud, wel, heidi'r busnes os ar gael. A dwi'n meddwl bod neb dan yr argraff ond bod pobl yn ddim yn talu i cael ysbysebu ar Google, mae pobl yn dall na ffordd am yn gweithio. Ac yr syniad ydy, yr algorithm wedi sy'n benderfynu. Dwi'n meddwl bod Google yn cynnig os ti'n talu, ti'n talu hysbysebu, dwi'n meddwl bod nhw erioed dwi'n meddwl bod y neb wedi gallu dangos bod nhw sy'n talu mwy ti'n cael mynd yn uwch. Dwi'n meddwl bod nhw'n teimlo yna hynny yn deg i'r gwasanaeth maen nhw'n redag. So, dwi'n gwybod. Dwi'n meddwl y peth mwyaf fydd gyda nhw fydd y syniad ma wan o neud taliadau. So, yn ytrach na, so fydden nhw'n neud yr hysbysebu, a hefyd fydden nhw'n neud tamad ar bob un taliad ti'n neud. So, ti'n prynu rhywbeth, maen nhw wedyn yn neud, maen nhw'n neud wedyn canran ar y taliad yna, fel mae pobl fel Visa yn neud ar y funud. Mae Google newydd efo Google Wallet, maen nhw wedi gadael chdi ddefnyddio fo rwan heb cael RFID chip yn dy ffôn do. So maen nhw'n gweld fatha fod o'n well trio cael i'r mass market. Mae'r stwff yma symud mewn i'r dyfeisiadau, maen nhw'n neud y dyfeisiadau maen nhw'n rhoi y meddalwedd a cymryd bach mwy o afal yn yr updates a bachu i gallu pwysio allan y gwasanaethau yma allan i'r ffona yma. A fel maen nhw'n neud hynny, fydden nhw'n gallu symud o Wrth yr hysbysebu i fewn i'r pethau taliadau yma, a wedyn bydden nhw wedyn yn gallu creu bas data wedyn wedi selio ar be maen nhw'n gallu gweld wedyn o pethau croesi'r data fe gyd, a dod â syniad fydd bod nhw'n gallu dod ar
gwybodaeth mae i gallu dod â gwybodaeth o diddordeb iddyn ni mewn amser barod iddyn ni pan da ni angen o. Ond, wedi deud hynny, mae haid i ni hefyd fel pobl sydd yn defnyddio'r dyfeisiad yma, bod digon call a cyfrwys ac cadw digon o lygad arnyn nhw, i wneud yn siŵr bod nhw ddim yn rhannu gwybodaeth efo pobl fel yr NSA a falle. Sydd bach yn amhosibl i tracio sy'n un am e. Wel na, ond fel peth ti'n cadw ti fel person os ma... Dwi'n mynd i roed hyn. Ia, ti'n deud, peth ti'n mynd allan ac yn deud, ti'n deud i... da ni'n dod at gweithio sy'n digwydd i Google sa pobl stopio dyryddi gwasanaethau nhw. So yn edrych a digwydd, sa arian nhw, sa nhw edrych y waith a Blackberry. Dwi yn mynd i symud ni mlaen yn anffodus. Dwi'n gwybod bod... Ella i'n deud lot ar hyn o. Mae'n oce. Ond, symud ymlaen i bobl efo ormod o wybodaeth amdano chi. Mae Apple rwan o bosib hefo olion bysedd pawb. Iestyn, gyn ni siarad efo ti, nes i addo dod nôl at y ti am bach o cornel Iestyn, the yes test ar yr iPhone 5/5ec. Da ni'n wedi cael sians i siarad amdano fo eto. Lle wyt ti'n sefyll ar rhain? Wel, dwi'n meddwl fod o'n marketing strategy, anhygoel, gan fod maen nhw wedi gwerthu 9 miliwn mewn weekend. 5 miliwn oedd o flwyddyn dwytha, de? Ac dwi'n meddwl, yr unig beth maen nhw wedi gwneud wahanol ydy, yn lle cadw yr iPhone 5 o gwmpas a gwerthu hwnnw'n rhatach, maen nhw jyst i reid rapper plastig newydd arno fo. Dyna lliwia wahanol, a mae pawb yn mynd, ffôn newydd, a mae'n lliwgar, a maen nhw'n gyd yn ffocin prynu nhw. A pawb yn deud hefyd bod... Nes o'n neud ffôn rhatach ac wneud o allan o blastig. A dweud, na, dyn nhw'n mynd i wneud yna. Maen nhw'n mynd i werthu y ffôn blastig am bres tebyg i beth nhw'n gwerthu'r ffôn. Ti'n mynd beth, mi oedd yna lot o... Sorry, jyst i torri ar dros. Mi oedd yna hysbysebion hilarious Nokia yn y dwyrain pell. Oedd jyst yn dweud, wow, you're making your phones in colours. Good on. Dyn ni wedi gwneud hynna. Erioed. Dwi wirioneddol eisiau lwmio melyn. Os ti'n newid pethau'n ara 10 dros blynyddoedd, mae rhywbeth bach ti'n newid fel fatha rhyddhau iPhone mewn lliw sydd wedi bod allan am bes 6 mlynedd rwan, maen nhw wedi bod allan ar hwn rhain di reich gynta lliwgar maen nhw'n dod allan, a mae fatha big deal dydy. Ond os nhw wedi dod ar ei lliwgar i gyd allan yn dechrau ac rei di ar ei gwyn, fos o'n big thing. So mae'n marketing strategy anhygoel. Mae prisiau ar gyfer y 5ec yn cychwyn o 469 o bunnoedd. A mae'r 5S am 549 o bunnoedd. A ti'n meddwl, hwnnw'n dweud, nes o dod ar ei plastig allan fel fersiwn rhad. Da chi dall be mae Apple yn neud? Dyn nhw'n neud pethau rhad. BMWs. Nhw di'r Mercedes-Benz o cwmniau electronic. Lexus. Nhw di'r Lexai. sy'n creu y ffôn, fatha, os gen ti ormod, ti'n bach ormod o bres. Os gen ti ormod o bres. Ia, ti'n prynu hwnna. Mae yna bobl yn cywio fyny am 34 diwrnod i cael ffôn iPhone air. Dwi'n meddwl iawn yr Made in Chelsea a stwff fel o fydd pawb efo'n air fydd. A just ti'n deud... Ie, falle na ddim podlediad technolegol Cymraeg ar ogwydd nerdlyd ydy'r lle gorau i fod yn trio gwerthu ffôns gwerth 500 o bunnau ni, really. Wel na, mae just... Mae pobl yn dweud, mae'r haid i Apple ydy hyn. Oedd na di, sy'n mae'r haid i Apple ydy byd. Mae gen nhw mwy o bres na bron iawn pob un. Ia, nath yr Onion wneud fideo ar ôl, dwi'n meddwl, lawnsiad y 5. Nath o dweud, rwy'n di gwisgo yn eitha Tim Cook, dod i fyny a dweud, we at Apple are announcing nothing. It's a revolutionary concept. We're announcing nothing. We've innovated
and we've simplified it, and it's got a clean interface. I mean, actually, neud o gyd yn y style Apple, I did nothing. A ar y diwedd, maen nhw'n dweud, we've got so much money, we don't give a damn. A just dweud, just... Ond y thing ydi, sorry, Iestyn. Ond na ddipyn bach o wirionedd yw hwnna am fod, nes ti weld be nath Jonathan Ive ddeud yn un o'r fideos na, this phone is unapologetically plastic. What the fuck are you on about? It's not a HTC, is it? Weird. Yeah. A peth di, mae pobl dweud, mae sa'n eithaf wneud ffôn a plastig, mae nhw'n mynd mewn trwbl, sa'n mynd nhw'n dweud ffôn ar had, mae nhw'n mewn trwbl. Be nhw'n mynd i trwbl di, stwyd wedi methu wneud y gwasanaethau i fi ddim efo, ond dwi ddechrau swnio ar idiot yma wan. Ond peth ydi... Ond, peth ydi, mae hwnna... Mae nhw'n mynd i werthu stwff yma wan am beth, a dos am ffordd. Mae nhw'n mynd i... Eich gwerthiad dod i lawr rhywben, ond dwi'n... Mae'n just yn mynd i canol mynd am... Wel, mae'n siŵr fydd eith yr apocalypse nesa, a Wall Street crash nesa, fydd e'n siŵr fydd yna rhywbeth yn digwydd yna. Gallwn ni ond gobeithio. Pa dwi'n sôn Wall Street crash nesa, dwi'n gwybod beth digwydd, neud Apple brynu America. Troi y gyd fyny un ffatri fawr, yn lle bod nhw'n goffo cael bobl bach Foxconn i wneud o. Ond o ochr dylunio, Iestyn, nhw'n i gael ti jyst i gloi fyny ar hwn. Ti'n mynd gweld dim byd newydd chwildroadol? Just a couple of cases gwahanol. Wel, ar y iOS7? 5C, de. Ar y 5C, ond mae iOS7 yn gam mawr ymlaen. Ond mae'n menthyg lot oddi wrth Android a Windows Phone. A dydw ni gyd i fewn i Harmony fatha'r ddyla'r rai cwmni arall wneud. Ond, na, mae'n lot o bethau handi. Ond mae'n lot o bethau sydd, fatha, fod nhw heb di gweud gorffan. Fatha, just fine details mewn rhai o'r icons a stwff. Oherwydd, mae mond faint o nôl oedd nhw ddechrau hwn, rhyw 8 mis yn ôl, rhywbeth ola, a wrth dyna bryd nath nhw y boot i'r boi na. Dyda blwyddyn. Ie, beth o, Forstall? Ie, Scott Forstall gas y boot. Wel, oedden nhw, fo nath gocio fyny'r maps, oli. Just fo. Fo oedd in charge o'r maps. Fo oedd in charge o'n fo, ie. Ond, fo sydd wedi bod in charge o iOS ers y cychwyn, so, ti'n ma' lot o bethau da di dod allan yna fo. Ond dwi'n meddwl oedd o'n weld ei hun fatha'r CEO nesa, ac oedd o'n mynd yn ffwc o coci, apparently. Ac oedd o'n gwrthod ymddiheuro publicly am y maps. So... Na Steve beth ymddiheuro. Ti ddim yn Steve Jobs. Steve Jobs cael get away efo fo, fedra ti ddim. So nath Tim bach gorau ymddiheuro dros dy fo ar ei bwt yn ddod yn wedyn. So'r gobaith ydi, mapia sy'n gweithio Dydyn nhw dal ddim yn cofio am Gogledd Cymru, de. O'n i'n gobeithio pan fysa hwn yn allan, fysa nhw'n reid y push. A ti yna yn rhoi gymaint o gariad iddyn nhw? Dwi'n gyrru feedback ar y fucking maps na, bob tro dwi'n ffindio rhywbeth ar anghywir, dwi'n gyrru fo'n ôl dweud, di hwn yn gywir, a dyn nhw dal heb di symud Stadium Bangor o fod yn Ganolasta i lle mae o rwan. Ti'n meddwl bod gen i nhw jyst chreis o bobl o fel Tanzania pethau dweud, mae'r llyn ma totally yn lle rhwng. Mynd roi i be oedd Google wedi efo map, mi oedd gen nhw teams o bobl oedd yn gyfrifol just am neud maps. Eto, mynd roi be wedi efo'r gwasanaethau. Sgyn nhw'n syni be maen nhw angen neud i cael y gwasanaethau mae i weithio'n iawn. Dyna fe saith nhw'n dysgu nesa ydy neud y gwasanaethau. A dyla Apple trio brynu Foursquare, dwi'n meddwl, de, cyn i Google brynu nhw. Definite. Ar gyfer beta? Ar bas data lleoliadau yma. Mae gen Foursquare un o'r bas data gorau o lleoliadau tu allan i Google. A mae nhw efo'r pethau GPS, lle mae gyd, mae nhw efo'r categoriau o beth nhw, mae gen nhw tips a ratings a balli, a gen nhw bas data anhygol o llefydd dros y byd i gyd. Ti'n cymeryd hwnna i gyd,
roed o fewn i system mapio fatha Apple Maps, mi neud pethau gweithio can gwaith. A bod ti wedyn yn hytrach na Iestyn jyst yn gyrru feedback yn ôl, ti jyst yn deud, look, fan hyn mae o, ac wyt ti'n cofnodi fo arno fo mewn ffordd full square. Dwi'n credu galle hyn mynd mlaen drwy nos, achos dyma di'r y ddadl oesol yn yr Haclediad, dwi'n credu. Ond un peth o'n i heb di sôn amdano, wrth gwrs, ydy'r 5S. Yn tywod, mae o fatha be oedd pawb yn ddisgwyl, fatha oedd y 4S i'r 4 a'r 3GS i'r 3G, mae'n incremental update, ond ma' nhw di, tywod, mae o'n fwy o ffôn tu mewn na be mae'r software yn gellu neud ar y funud. So ti'n deud, mae hwn ydyw baratoi ar gyfer iOS 8 ymlaen? Ni'n deud. Mae wedi newid yr prosesydd wan i fod yn 64 bit. A mi fydd wan datblygwyr yn edrych wan i weld be fydd nhw'n neud yn well efo prosesydd ma, be fydd y gwasanaethau newydd fydd nhw'n gallu neud ar ben hyn. So fydd yn ddiddorol gweld wan yn yr misoedd nesa be yn union da ni'n dechrau gweld yn yr cynadledd apps newydd, a fydden ni'n gweld eich bethau oedden ni'n rhywbeth yn meddwl sydd wedi gallu redag ar ffôn, dechrau cael redag ar ffôn na. A felly, unwaith eto, os oes yna... Gai just siarad amdan yr Chaos Computer Club a yr fingerprint scanner a... Ti dwi'n eto? Ie. Ydy hwnna di cael ei verifio eto? Ma' nhw wedi rhoi fideo i fyny o be ni weld, ond eto mae be ma' nhw wedi disgrifio. So beth sy'n digwydd, Bryn? So, mae'r Chaos Computer Club wedi honni bod nhw wedi gallu ffwlio yr fingerprint scanner ar y 5S. Mae nhw'n cymeryd copi o... So, ti'n rhoi dyfawd ydy'r botwm ti wedi rhoi ar y ffôn i dargloio. Ti'n rhoi dyfawd ar gwyneb gwydyr. Mae nhw wedyn yn mynd ac yn codi yr fingerprints na efo fatha bach o lwch a tynnu llun high res ono fo. Mae nhw'n dweud rhywbeth dros 2400 DPI. Mae nhw wedyn yn argraffu hwnna wedyn ar 3D. Hwna ar papur taflynydd oedden nhw'n deud. Right. Rwy bach o beth jyst i godi y gwyneb wedyn, a wedyn rhoi o wedyn ar y sensor, a maen nhw'n honni wedyn bod o'n dadgloi y sensor ac gadael i bros cael mynediad. A be maen nhw'n deud ydy, mae hwn yn dangos bod stwff biometric dal ddim digon da. Yn saff. Ddim digon saff. Ond, wedi deud hynny, be dyn nhw heb ddim yn sôn amdano ydy, wel, i gael hwn i weithio, fysa rydyn nhw'n actually cael y dyfais yn ei llawn nhw. A fel fydd unrhyw berson sydd yn gweithio yn y byd galwch yn deud i chi, munud mae'r dyfais yn llawn yn arall, da ni, mae'n gem dros o beth bynnag. Ie. Mae nhw'n mynd i allu neud rhywbeth. Ie. So, dwi'n ni'n mynd o reidrwydd yn broblem... Eich fel weithio, dwi'n neseli yn un gwir, ond mae hefyd dwi'n rili neu fawr ot beth bynnag oherwydd diogelwch wais. Dwi'n mynd i gwaniaeth oherwydd minim allan dwylo di, minim o dwylo rhywun arall, fydra ti'n garantio i byd beth bynnag, so... Na, mae fatha os rwy'n yn cerdded fyny o chdi efo cyllall ac yn deud chdi mynd i cash points yn tynnu 300 o bunna allan, beth ti'n mynd i wneud? Agor ffôn, oce. So, peth ydy, mae o'n... munud mae allan o dod i allan o dy control di. Oedd ni'n deud, oedd ni'n arbrofi ar dyfeisiadau ar gyfer client. Oedd ni wedi bod yn cael hein am bythefnos. Oedd ni wedi torri allan wedi cael bwmath a bethau. Oedd ni siarad o'r clients rhyw fus wedyn. Oedd ni wedi rhoi nhw draw i staff nhw. A oedd ni, o fewn hanner awr oedd staff yn chwarae gema. Anna fo. So, mynd i ti'n rhaid dyfais allan o dy control di, sgyn all better off. Wedyn. Ac dyna brofiad athrawon technoleg gwybodaeth lawr yr oesoedd. Nw'n ni, just dod i gloi chydig bach, unwaith eto, dwi'n siŵr allan ni siarad am funky phones
trwy'r nos. Da ni wedi bod yn cofio am sylfaenydd Nintendo. Y dyn nath symud Nintendo o fod yn gwmni gemau, beth sa ti'n deud, byd go iawn? Cardiau? Gema cardiau. Oedden nhw i fod yn gwmni gemau cyfrifiadurol. Hiroshi Yamauchi. Mae o wedi marw yn 85 oed, a dyma'r dyn nath yn sylfaenol cychwyn y chwildro gemau yn y byd. Mae Bryn digwydd bod ar hyn y bryd yn gwisgo i gris T 1-up hefo madarchen bach arni hi. Mewn rhyw fath o... nodyn cyflym iawn i orffen. Iestyn wedi chwifio hyn fyny yn yr Any of the Business section o'r cyfarfod hen yma. Nodyn gan Gwlad Digidol o'n profiad ni o Half-Assed Cymru yn yr rhywun diwetha. Iestyn, Bryn mynd. beth sydd wedi digwydd? Iestyn, cer ni drwy ddefo. Beth sydd wedi digwydd? Mae'r gwefan rwan efo nodyn i fyny o dan y calendar am mis Medi, gan mae mis Medi dan ni ynddo fo, yn dweud launch of Gwlad Digidol, lansiad Gwlad Digidol. This site is currently waiting further edit. Guidance on how to populate the calendar will be available shortly. Ac yn ailadrodd yn Gymraeg o dan efo. Nac di ddim, ond dweud, mae'r gwefan yma yn cael ei adeiladu ar hyn o bird. Ie, sorry, efo by fawr, sorry. As in, the birds y band o'r 60au yn amlwg. Mae'n anhygol ni. Gwladigidol.org.uk, mae wedi torri Bryn, Drian, mae wedi cwmpo off y sgrin fan hyn, ar y Skype chat, Iestyn, ti dyn ambassador ni. Really trio peidio gweiddi a sgrichian. Dwi wedi gorau mutio yr microffon am y 2 munud weitha, just i stopio'n hyn, reg gweiddi a sgrichian. Mae'n iawn, mae'r cynlluniau ar gyfer hacio'r iaith 2040 wedi'w dechrau. Cofia, Felly, Bryn. oedd hwnna'n 10,000 o bunna arall i reid y post yna i fyny, cofia? Gwladigidol.org.uk. Os da chi isio gael rhyw fath o, beth sy'n dweud Saesneg, emotional cleanse, a rili gael rhywbeth i weiddio arno fo, ewch draw na. Yn anffodus, dydy o ddim i weld... Reit, mae eisiau bach o zen, dyn ni'n deud. Dwi'n edrych ar y camera Bryn. Bryn, wyt ti wedi troi fy'n yr zen pose? Wyt ti wedi Dalai Lama i ond o? Mi oedd na post i fyny yna hefyd, rwy'n arall di reid fyny, maen nhw wedi dynnu fel lawr erbyn hyn. Oedd o reit ar gwylod amdano ni. No way! Oedd o'n gofyn amdan faint o bres mae hwn i gostio, bla bla bla. FOI amdano. Ac oedd o'n ymddangos yn syth i fyny hefyd, reit o dan efo. Dwi'n mynd i drio fo, dwi'n mynd i just trio reid sgwennu. Nodyn bach i fyny, de. Os ydych chi yn mynd i gwladigidol.org.uk ac yn gweld rhyw fath o fandaliaeth Wicipediaidd gan Iestyn, mae'r amlwg wedi bod yn llwyddiannus. Dwi'n cael gwynebau dryslyd iawn o mlaen i fan hyn. Just i gadw pawb at ei gilydd ar gyfer yr rhifynnau nesa, oes mae yna syniadau wedi dechrau llifo fewn ar gyfer Hacio'r Iaith 2040. Felly os ydych gennych chi unrhyw syniadau sa chi'n hoffi gweld yn y digwyddiad ffantastig yma, dowch draw i hacioaeth.com. Rhannwch eich syniadau fanna, gadwch i ni wybod beth ydych chi'n feddwl allan ni wneud yn well. Mae yna syniadau yn chwipio rownd. Gobeithio fyddwn ni'n gallu dod lot mwy o wybodaeth i chi amdan hwnna yn y rhifynnau nesa. Iestyn, wyt ti wedi torri gwladigidol.org.uk? Be maen nhw wedi neud, maen nhw wedi newid o reit ar gwylod amdano ni, be oedd o'n deud, tywod, mae yna contact field o fyna. Ac be oedd o'n neud, oedd munud oedd chdi'n teipio fe fawn ac gyrru send, oedd o'n mynd syth i fyny ar y gwefan. Ac rwan mae o'n gyrru fo i'r back-end yn hytrach na i'r blaen. Esiampl wych arall o adeiladu. Mae Bryn apoplectig, sy'n ni'n licio defnyddio'r gair. Ei, Bryn, ti'n mynd efo coffi dyddi yma? Sgan ti'n rheswm i fod mor flin â hyn? Ar y nodyn, Half-Assed Cymru oedd yna, fyddwn ni nôl mis nesa, efo lot mwy o bethau
llawer mwy hapus. Mae'n amlwg fi fydd datblygiadau diri y myd digidol Cymru wedi bod erbyn hynna, a fydd Iestyn yn hapus, a fydd Bryn yn hapus. Byddi di? Dwi'n methu siarad. Ti'n o'r Bryn? Dan cyngor twrna, dwi yn gwrthod ateb beth dwi'n mwy o gwestiynau. A bydd yr injunction wedi i'w thorri erbyn tro nesaf. Felly, diolch yn ynadwy i chi am rando, a diolch yn ofnadwy fel bob tro i Gavin Lloyd, sydd yn golygu, yn mixio ac yn polsio gyffredinol achub bys y gair, ac am bod GarageBand Bryn wedi crasio hen yma. Hyfryd! Bloody Apple! Dyn nhw methu creu y gwasanaethau. OK, Bryn, dyn nhw methu creu y gwasanaethau. Gored. Eisiau chdi brynu Logic, ma nhw. Ie. A ydy, prynu, eisiau Google o allan efo web apps i gallu i recordio sain, ond dyn cael Chromebook a bob dim yn efo. Pawb yn hapus wedyn. Diolch yn ynadwy ti, Gavin. Diolch i ti, Bryn, am gadw dy fren ynghlô eto. A diolch i Iestyn. Diolch i chi. A wi welwn i chi am rhifin 33 mis nesaf, felly diolch am wrando, a ta-ra! Bye bye. Bye bye.